Alebo włączyć osy. Nie, pięknie. Ahoj. Ahoj, kukuk. Sprawa? Kukuk. O to teraz kukuk. Kukuk. A ja ci zabrał. To nie jest Tak, jak mamy nie. Wiedział pożar. tak, tak musisz ojemnie. Ruchu nie wytycza, bo są zraknie na spadnie. O, gdzie słychać? Ja sobie złapię. Nie strasz kubko, wesoły słowa. Przecież się nie rozkłada. Nie, no to jest nie. No nie górze miło. Zobaczy, co mnie widzi. Dobra, to co masz? A nie będzie nawet. No, tak na. Nie mamy więcej składać. Może rozumieć. Kiedyś była. Zdecydowanie. No to Mieszka sobie drapała, po chwilę leżał. No widzisz, tak dobrze. straszna Nie liście. będzie to. No widzisz, tego mnie dobrze. Zuzan ta sobie drapie, ja już nie widziała. Ona słabe, to ja nie mam. No to leży, on się lachnie. To najmego hratki kupiła zawretę, nie ma ujść. On jest do gruszki. Brat Titanic. Nie, to jest... Gdzie? No. Wyzraka. No a co tam? To kuki są takie. A, korona. No. No dobrze, co miałeś tym wiedzieć, że to jest strasznie. Ej, nie strasznie. Kukuk, ciszej.